Chairman, dear students and teachers, we have been listening to some serious talks till morning, but now we have something interesting coming up now. Yes, it's a sketch on antisocial behavior on the internet. Kone ki bann zenn, zot pe evolie mintnan e nou abitie dir li, zot grandi avek les devices, zot dan l'ère de l'informatique. Bien sûr, zot pou expoze a boukou de soz. Alor la, li inportan ki nou edik bann zanfan. Zot kapav servi bann rezo sosio, bien sir, li raport boukou de bien, de bonn soz, me an mem tan, zot bizin pran bann prekosion pou evit bann danze. Alor, pou ki zot fer sa, premierman, bizin inform zot de bann danze ki kapav existe, bann diferan tip de danze, zot koz cyberbullying, zot koz sextortion, et cetera. Alor, premierman, inform zot. Zot et konsian de tou sa. E answit, aprann diserne e konpran exakteman kouma zot bizin behave zot, kouma zot bizin abord les réseaux sociaux. Li tre tantan pou bann zenn. Dayer, zot pas boukou letan lor zot bann computers, smartphones, et cetera. Alor la, mo panse sa zourne la, sa sesion de formasion la, li inportan, parski li fer zot realize ki servi, bien sir, les réseaux, mais d'une façon safe. Alor, safe internet, zot bien dir li koumans par zot, zot pran bann, anou dir, bann fason de fer korek dès le départ, e zot evit bann piez e bann danze. Alor, tre souvan, nou trouve par de ka ki finn explike par linspekter de polis, nou trouv bann ka ki paret tre inosan o depar, bann acquaintances, bann rankont ki zot fer lor bann rezo, me ki finalman riske amenn boukou, boukou de problem. Alor la, enn fwa ki zot informe, bann la kapav pran enn desizion ki fo, e bien sir, zot konsian de bann aksion ki zot fer. Li inportan ki lezenn, zordi sirtou nou vinn fer li dan lekol, dan kolez, pou fer lezenn pran konsians. Parfwa, lezenn gagn tandans a krwar se si banal. Nou avoy enn ti mesaz, li si banal, nou met enn ti zafer lor Facebook, li banal, me nou pa konn lagravite de soz. E parfwa, sa kapav bril lavenir enn zanfan konpletman. Me li pa so fot osi, parski li pa okouran de sa. Li pa okouran ki sa kapav amenn li, kot sa kapav amenn li. Dialog dan lafami. Tou dimoun zordi pe kominike lor Facebook. Nou pran enn sinp exanp zordi, kan enn fami rant dan enn restoran, lontan, si al dan enn restoran, se enn lie de partaz pou nou kapav zwenn, manze, diskite otour d'enn repa. Zordi, kouma zot rantre, premie zafer, zot demann le restorater, be ki kot wifi ete? E la, tou sakenn inn rant lor so portab, inn koumans chat, inn koumans, an dot mo, zot pe kominik ek dimoun ki andeor zot serk. E parfwa, nou pa kone ki sa bann dimoun la ete. E parfwa, leparan osi, zordi, de par lavi ki nou amene toulezour, parfwa, li vinn tre, tre difisil de gard enn track record e de par lateknolozi, sa kontrol la inn kelke pe perdi. Me li inportan ki nou koumans konsiantiz sa bann zanfan la, aster la mem, fer zot pran konsians ki lagravite de soz e pou zot, li kapav tre banal, me li kapav vreman ena bann reperkision extraordiner sir zot lavi, sir zot lavenir an antie, e kouma zot finn trouve, ki finn prezante par lapolis, ena bann sanksion de, pa zis an term damann, me osi danprizonnman, e kot enn zanfan so lavenir kapav brize konpletman avek enn sinp ti mesaz. Alor, se inportan ki bann zenn zordi pran konsians, e le Facebook account, ou ninport ki account ki zot ena, ki swa par mail, par chat, ou mem par SMS, se zot propriete prive, zot portab, se zot propriete prive. Li inportan ki zot gard li e zot servi li a bon esian pou zot lavenir, pa servi sa pou briz zot lavenir. Mersi.